Сама пултарнӑ. Ҫак ҫуралнӑ ялта. Ҫак вара ҫакӑнта мӗн пур ҫурт пур. Вӑл вара ҫурта шутлаҫҫӗ князӗн пулнӑ тесе. Вот. Кӑна ӗнтӗ илсе вулама пултаратӑр. Камӑн вулас килет ӗнтӗ, интересленсессӗн ӗнтӗ. Эп хам та ҫак хулана ӗнтӗ халь унччен эпӗ хула хула-хула тенӗ. Интерес, питӗ интересленсе кайман халь ҫав писатель пулнӑ май, ҫак кӗнекене ҫырнӑ май ӗнтӗ питӗ интересленсе карӑм. Чӑнах та ҫак пирӗн вӑл пӗрремӗш хула пулнӑ Чӑваш Республикинчи. Питӗ пысӑк хула пулнӑ, питӗ пуян хула пулнӑ. Ҫурчӗсем вӗсен мӗнле вӑйнӑ? Вуннӑмӗш ӗмӗрте вит-ха ҫакӑн пек ҫуртсем пулнӑ. Кам шутлама пултарнӑ, что ҫакӑн пек ҫуртсем пулма пултарнӑ ха Ӗлӗк вит-ха питӗ начар пурӑннӑ. Кирпӗчӗсем те вӗсем пулсах кайман чухне. Ну, Но ҫакна ҫуртне тунӑ все равно. Ҫавӑнпа эпӗ халь ҫак хула ҫинчен те мӗн каласшӑн. Чӑнах та халь Алантай тӗрӗс каларӗ, конечно. Ҫак хулана пирӗн, конечно, тата та ҫӗклентермелле, нумай каласа памалла. Ҫак хула ҫине чӑнах та мӗнле те пулсан памятник лартмалла, мӗнле те пулсан ӑна улӑштармалла кунта ӗнтӗ вот обстановкӑсем питех чаплах мар. Кунта тем те тума пулать вит-ха лайӑх хула ҫинче. Ҫакна питӗ вӑйлӑ ҫак ыйтӑва питӗ пысӑк ҫӗре ҫӗклесшӗн. Вот вара халӑхсем может пулӑшаҫҫӗ, мӗн те пулсан строить тума унта. Ӗлӗк авал нимелле тунӑ. Мӗн ӗнтӗ халь эпир хӗрлӗ чирек аппӑр, пӑхаппӑр нимелле, мӗнле тума пултарчӗ. Ял йыш пӑртак пӗчӗк ялта кӑна. Ҫавӑн пек эпир нимелле турӑмӑр та йӑла-йӗрки ҫӗнӗрен аталанса каять. Тата ӗнтӗ пӗр пирӗнпе пӗрле килчӗ мӗн Фомиряков.